Good morning. Chwng Khasia Mongol bazar beraina thang tongo. Bazaro berainani bagwi ya manwi painani bagwi. Haikhe chwng phaisok paikha Khasia Mongol bazaro local mwkhwtwng fresh organic guria mairum. Omo hai local market o je mwkhwtwng rok mano, maximum no fresh and organic no wngo, tamra nogo kaimani. Omo haino ang norok market tour khe phunuknai je Khasia Mongol ni o je shed market, je local market, vegetable market, mwkhwtwng ni. Jotono kisa kisa khe mwkhwtwng tubujak tabukni je winter season ni, kwchangma season ni. Kisa khe phal, KG 20. Yang side o bo tongo. Motka rok kuplung. So, o jaga wngkha ri rokni shed, ni jara cosmetic rok, churi rok paina muchungnai rok borokni bagwi. Tam painai o jaga, mathiya rok manthogo, hwnkhe chwrai rokni bagwi bo manthogo, eko nok polish nangkhe nok polish mano. Hwnkhe chwrai rokni bagwi potla rok manthogo, ba hwnkhe chwng kwpalo phulnani hwnkhe obo pota tip ni. সবাই সাবস্ক্রাইব করো। Wai phatwi and omo khe nimki, jilepi. Wow, borok khai borok rok kwchangma jorani cha nwngnani bagwi busy wnglaijak. Cha ready. Cha nwngnani bagwi order khlaijak and borok nasinglaijak cha nwngnani. কত চলছে এটা? 200 টাকা কেজি। ও, সস্তায় তো। ফ্রেশ। রুই, রুই, রুই তো না? রুই না মিরকা? না, এটা মিরকা। ও, মিরকা, রুই মিরকা। এটা। Omo khe local a no wngkha na bo. Fresh, fresh. North East, yang Asia o thangkha hwnkhe Thailand, Burma, chwng jotono chini favorite obo. Okay. Kamini fresh wak bahan. Bwswk khe choli tabuk? Yang 400. Okay. Yang obo rate tabuk 400 no phalo borok. Thailand ni borok khai tongo. Wak bahani market hwnkhe gorom no joto somoi no. Hai diba? Joto telkar phano tong thang wak bahan market gorom. Hai se. Mwnwijak. Motom jat kukni khaklu. Biyang phasing hukni. Ha? Biyang phasing hukni tubu. Montangni. Montangni. E ma, Montang khe chini joton sai favorite jaga se. Oh ma. Roibar bukbar ang thang phaio. Oro tasa nono kiphilwi rwna hwnkhe ang 1500 rang thang pinai. Montang phaiwi, kiphil phaidi ano. Montango chiri khok phaina. Khaklo motom, motom ya sabo rohor hwnwi ang chiri phaina. Khaklo motom. Hari hari gari talaigan. Khaklo motom pai twlang lai khe chwng. Montangni. Chwrairokni favorite cake. Gudung bai, gudung man bai, chuchung man. Mwsadi baba. Mwsadi. Mwnwi di ta.